Kas teadsid, et 50% meie kalduvusest õnnelik olla pärineb geneetikast? Seda me muuta väga eriti nagu ei saa. 10% põhineb elusündmustel, mida me kogeme. Näiteks edenemine karjääris, armastatud inimese kohtamine või mõne unistuse elluviimine. Ja 40% sõltub meist endist. Ja seda me saame mõjutada ise oma käitumisega. Seega, just selle 40% ulatuses oleme me igaüks ise oma õnnesepad. Tõnu Lehtsaar on öelnud, et tänulikkus on nüansirikas. Ta võib olla rohkem või vähem intensiivne. Ta võib ulatuda väikesest jõulukingist ja selle saamisest kuni tänutundeni elus olemise eest. Tal võib olla erinevaid tähendusi selles mõttes, et me võime olla tänulikud mõnedele või paljudele inimestele. Igal juhul tänulikkus on rikkus ja mitte tänulikkus vaesus. Mitmed psühholoogia uuringud kusjuures kinnitavad seda, et tänulikkus suurendab meie õnnetunnet. Aga kuidas siis? Näiteks suurendab tänulikkus naudingut positiivsest elukogemusest. See tähendab seda, et kui sa oled tänulik selle positiivse kogemuse eest, mis su elus on olnud, siis tunned sa selle üle veel rohkem paremat meelt. Tänulikkus tõstab su eneseväärikust ja enesehinnangut. Ja see tähendab seda, et tänades teisi muudad sa ka iseennast kindlamaks. Tänulikkus aitab toime tulla stressiga, vahest ka mõne traumaga, aitab tugevdada suhteid ja olla õnnelikes suhetes. Ja kindlasti mõjub ta hästi tervisele, sellepärast et ta vähendab negatiivseid tundeid, näiteks selliseid nagu viha, kadedus, sest tänulikul inimesel ei ole ju põhjust vihastada. On täheldatud näiteks, et inimesed, kes panevad kirja nädala jooksul 3-5 mingit tänuavaldust, näiteks peavad sellist tänulikkuse päevikut, siis nad sellega tekitavad endale palju optimistlikuma ja õnnelikuma meele järgmise nädala eel. Aga kuidas siis tänulikkust praktiseerida? Näiteks, ole tänulik loodusele. See tähendab, loodus on igavene. Ta on alati olemas. Kui sul mitte midagi muud ei ole, siis ole tänulik päikesekiirele, mis pilvede vahelt paistab, või lumevalgusele, mida su silmad näevad. Igal juhul on loodusel palju anda sellele, kes talle oskab keskenduda. Ole tänulik teistele inimestele. Täna neid nii mõtetes kui sõnades. Miks mitte olla tänulik oma elukaaslasele, oma vanematele, oma lastele, aga võib-olla ka kolleegile, saada talle tänukiri näiteks. Ja selle moel lükkad sa käima sellise tänulikkuse ringi, mis juba varsti sulle vastu kajab. Ja sa saad naeratusi ja aina rohkem tänu vastu. Ja kõige olulisem, ole tänulik iseendale. Just nimelt, iseendale. Kui sul päeva jooksul läheb see meelest ära, siis enne uinumist on selleks kõige parem hetk. Meenuta tagasi, mõtle sellele päevale, mis on olnud. Äkki suutsid sa säilitada positiivse meele ja oled selle eest endale tänulik. Võimalik, et kogusid lõpuks kokku oma julguse ja seisid oma vajaduste eest. Nii et tänulikkus ei maksa mitte midagi.
see on täiesti tasuta kingitus.